Sasal fungo petrol pump ni nogo kifilmani tula shikor lamani bidamohan ringnok bwskango lahar party mungo klai thimrajak bisi thamsinei umorni khoroksa triprasa bini mung Vikas Deborma kami khwai ni badlabari amsayo party mungni yaglo puila bono sebri hospital obni yaglo rohorjaka khwai hangkor sakam nogo Sasal fungo baidyo petrol dana ni bagai Ramchandra Ghat BUP phaimani khwai badlabari amsaini Vikas Deborma mungi khoroksa triprasa petrol nabaimani yaglo Ramchandra Ghat ni nogo kifilmani jorao tula sikor lamani bidamohan ringnok bwskango lahar party mungo klai Vikas Deborma mungi triprasa party mungni logi logi no sebri sakam nogo tlangai thangka bono amsaini lukurok abni yaglo rohorjaka khwai hangkor sakam nogo phiaba bini sak bele haimani bagai paithago rohorjaka agartala jibi sakam nogo পাটলে লেগা তেল নিয়ে লেগা বান্ট লেগা বিশু লেগা নিয়া ঘুরতে যায় ওই ঘটনা রয়েছে কোন জায়গাতে সেটা এটা তোমার বিদ্যামোহন স্কুলের নিচে নাম কি তাহলে বিকাশ দেববর্মা বাড়ি বাড়ি তোমার বাদলাবাড়ি তুলাসীগড় তাহলে কি করে হ্যাঁ দোকান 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 আছে Lahar party mungo Vikas Deborma ni mukhang tei bwsak ni dal bidal thayo dukuman mani koktuma party mungni koktuma mankhe no sakam nogo dolai phailai ka bini nukhungni borok rok khwai ni simi biplop ni kokthom chin khorang